Mi all Ynys Mon fod yn falch iawn o'i gwirfoddolwyr leni, a da ni am gael dathlu rhai ohonyn nhw mewn Oriel yn y Senedd. I asked you recently to choose who should represent Anglesey in a special Senedd gallery celebrating Wales's brilliant volunteers. Who did you choose? Well, let's head first to meet the family running the Gwalchmai Hotel, Steph, Dylan and Jasmine Roberts. That's Dylan hiding at the back, by the way. Mae hwn yn bit o special. Mae pob yn gwrtod rôl pob yn fyma. A be pobl yn fyma yn gweld oedd ni angen food bank I pentra ni. So they did set up a food bank and much more. So nath ni wneud yr afternoon tea boxes, homemade soup, rolls a pethau fel la. A dyn gath ni rhai pobl o pentra'n helpu ni a dy gynnau mynd yn o gwmpas. Mi ddath y gegin fach ma'n ganolfan I goginio bwyd I dwyn faint o bobl. Ta roedd na bob matha o weithgareddau eraill yn cael eu cynnal hefyd. Da ni'n cymuned reit agos o'n i'n dan, ond beth hwnna, efo'r Covid y falle, da ni'n dod mwy agos dwi'n meddwl. Maen nhw wedi gwneud bob peth i'r pensionwyr, i'r plant, I bawb. Maen nhw'n bodlon helpu'r wyn. Ella bod fi'n mynd I roi rhyw adbeth bach o'n, a mae cinio dysydd o'n werth I gael. I Gaergybi dan ni'n mynd nesa. Here at Chippy Chippy in Holyhead, Laura Jones and the team have been giving out meals to, well, whoever needed them. And they knew there were plenty of people in need in the town. Nath ni siarad efo'i gilydd, business partners fi, a just deud reit, na ni wneud rhywbeth bach, just I dechrau helpu bobl, just meals plant I dechrau. A wedyn, nath y messages dechrau dod I mewn, gai roi pres at chdi, a wedyn, nes I meddwl, hang on a second, os oedd fi oedd o, mae'n iawn I gael bwyd I blant, ond wedyn beth am mam a dad a nain a taid a bob dim ti'n gwybod. And through it all, she says Holyhead's community spirit has shone through. Mae nhw'n amazing. Literally, nes I roi Facebook post allan a rhwng day o 2 ella oedd na dros £500 yn y pot. Get the white pot. Na, ddim o gwbl. Na, ddim o gwbl. Mae'n wrthus, ond mae staff sydd yma yn y wych. Hynny wedi, diolch yn fawr iawn. Reit, os ydych chi faddau fi, dwi'n mynd I tanghynio. Dwi'n mynd draw I Amlwch. Grwp Cymunedol ydi Caru Amlwch, sydd wedi bod yn trio cefnogi pobl yr ardal mewn bob math o ffyrdd gwahanol, yn ymarferol ac yn emosiynol. Dwi'n meddwl y prif beth I bobl yr ardal oedd gwybod bod ni yna iddyn nhw ar unrhyw adag. Oedd gynnon ni ddigon o wirfoddolwyr wrth law. Whilst some needed help picking up their shopping or medication, others just wanted company. O'n I wrthi efo men's sheds, a fel maen nhw dweud yn Saesneg, socially distancing, wrth gwrs. A mi o hynny yn tynnu nhw allan i'r cartrefi, a'r ei byd o les ydyn nhw. And where better to find company than in the allotments that Caru Amlwch have just created. Dwi'n meddwl bod o wedi effeithio ar wneud iechyd meddwl pobl yn lot well, so bod nhw'n gorfod bod y stuck yn tŷ, ond eto teimlo'n saff yn mynd allan. Gynnon ni mond mawr ddiolch I bob un o'r gwirfoddolwyr oedd wedi camu ymlaen ar yr adag mwyaf anodd da ni wedi wynebu mewn cenhedlaeth I gefnogi y bobl mwyaf bregus ac ynysig yn ardal Twrcelyn. Felly dyna chi daith bach I weld rhai o wirfoddolwyr Ynys Mon. Llongyfarchiadau I Grwp Caru Amlwch, I deulu'r Gwalchmai Hotel ac I dîm Chippy Chippy yng Nghaergybi. Ond ydych chi'n gwybod be? Mi gafodd 44 o bobl a grwpiau I henwebu. 44! Ac mi oedd bob un ohonyn nhw'n heiddi cael eu lle yn yr Oriel yn y Senedd. I'm so proud of how the people of Anglesey, the communities of Anglesey have come together to help each other during this pandemic. So, thank you all. Every single one of you. Diolch yn fawr iawn I chi gyd. Rhin up your with. Isio dathlu gwirfoddolwyr ydw I fel aelod Ynys Mon ac un o gomisiynwyr y Senedd. Dwi'n falch iawn bod y Senedd yn trefnu Oriel o arwyr Covid sydd wedi gweithio'n ddiflinio dros I cymunedau. Mae bob aelod wedi cael dewis pwy ddylai fod yn yr Oriel, a be nes I oedd gofyn I bobl Ynys Mon ddewis, ac efo dros 20 o enwebiadau, mae'n amlwg faint o waith da sydd wedi cael ei wneud. Llongyfarchiadau'r tri ddath i'r brig, y Gwalchmai Hotel, Grwp Caru Amlwch a Chippy Chippy yng Nghaergybi.
Ond dwi'n un mor falch o waith Stace Weider a Matthew Southgate am helpu ddarparu PPE. Gwyneth Parry a gwirfoddolwyr Rhos Neigr, Eirian Hughes a Grwp Cymunedol Bryngoran a Steve McVicker o'r seiriol Good Turn Scheme. Llynos Wyn yn Amlwch, Lisa Hall a gwirfoddolwyr Llangaffo, Roy Files a Banc Bwyd Mon, Julie Parkinson, Vaughan a Louise Evans, Pam Gannon a Delith Jones-Williams o Scoutiaid Llanfairpwll a Sophie Mayrow, 7 oed, am ei gwaith codi arian. Mi oedd na weithwyr iechyd a gofal parafeddygon Amlwch, Cartre Plas Garnedd, Dr Nia Allen Llanfairpwll, Dr Claire Kilduff Ysbyty Gwynedd, Mudiadau, Neges, Medrwn Mon, Menter Mon, Cyngor Sir, Mon CF, Cyngor Arbopeth, Gwasanaethau Ieuenctid Mon a Covid-19 Mutual Aid Mon. Busnesau, Dylans, Mojos, Catch-22, The Codmother, Newbwch, yr Holland Hotel, Llanfachreth, y Cigydd Raymond Jones, Blas Mwy y Black Lion, yr Oyster Catcher, Siop Ellis a Spar Biwmaris, ac Anglesey Outdoors, am roi llety i weithwyr allweddol. I Mon FM, grŵp Facebook Corona, Clwb Gymnastig Mon ag Ysgol Ddrama Helen Barton, a'ch gwaith chi wedi werthfawrogi. A nola i'r postman Ben Williams, dyn codi calona yn ei wisg ffansi. Diolch. Diolch bawb ym Mon, ond ar ran y Senedd gyfan. Diolch bawb ledled Cymru am ddangos am bod ni'n genedl o gymwynaswyr.